Mũsyai ũmwe kwa ĩsyĩtwa Nicholas Kyalo Kĩtonyi nĩwendaa mũvea wa silikalĩ kwĩka ũkunĩkĩli vamwe na nzama ĩla yĩũngamĩte ũthũkũmi wa matakĩtalĩ vaa nthĩ ya Kenya ĩlikĩlĩĩle mĩtũkĩ kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa nĩ kyaũ kĩnakitĩkĩie mwana wake wa ũkũũ wa myaka 6 ũla ũnamũtwaĩte sivitalĩ wa Machakos Level 5 kũkwata ũthĩnzi mũnini nthĩnĩ wa kw'oko Wakatatũ kyumwanĩ kĩvĩtũku. Ĩndĩ kumana na, kana kuma ĩvindanĩ yu mwana wake ethĩĩtwe ICU ate kwĩyĩw'a, matakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũũ namo methĩĩtwe mateũmũnenga livoti mbĩthĩanu ĩũlũ wa nĩ kyaũ kĩnatumie mwanae aeka kwĩyĩw'a kuma ĩvindanĩ yĩu nginya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩngĩ nĩwenda, kana nĩwendee kwĩthĩwa aimakw'a na kũtũla mũtĩ maovisa mũveanĩ wa ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 nũndũ wa kũema kũmũnenga livoti mbĩanĩu ĩũlũ wa kĩko kĩĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Nicholas ndaneenaa vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 ausĩĩtwe nĩ kĩmako kingĩ. Nĩwaweta kana aetie mwana wake kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩvĩtu sivitalĩnĩ ũũ kwĩkwa ũthĩnzi mũnini kw'okonĩ kwake. Ĩndĩ kuma ĩseso yu atwaĩw'a mwana wake ndaaĩsa kũkĩla na ethĩĩtwe kĩtandanĩ kya ICU kuma ĩvindanĩ yu ate kwĩyĩw'a. Tarehe 25 nilileta mtoto wangu kwa theater akiwa na uvimbe kwa mkono wa kushoto. Alipoingia theater, tulimaliza dakika 40 minutes na nikaitwa na daktari, akaniambia kuna shida imeingia. Nikamuuliza ni shida gani imeingia katika mtoto na hakuwa mgonjwa. Akaniambia mtoto ako na complications na hata nikuwa akinifahamisha chenye kinaendelea, na akaniambia nikae nje, na wakapeleka mtoto kwa ICU. Kutoka hapo, daktari alipotea mpaka siku ya Jumapili, ndio nilimuona akinipigia simu akitaka kuniona juu ya kujua kama familia imeanza kufuatilia nini iliendelea na ni kwa nini hawapeani ripoti ya mtoto vile alifanya. Ĩngĩ Nicholas nĩwatũla mũtĩ maovisa ma ũiiti kuma sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5 nũndũ wa kũema ũmũnenga ũelesyo mwĩanĩu. Ndendaa mĩvĩa ya silikalĩ ĩla ĩkonetw'e na maũndũ ma ũiiti yĩke ũkunĩkĩli na mĩtũkĩ ĩũlũ wa nĩ kyaũ kyakitĩkĩie mwana wake ĩvindanĩ yĩla weekawa ũthĩnzi ũsu. Mpaka wa leo hatujapewa ripoti ya mtoto. Kwa hivyo tunataka tujue kweli mwenye alitibu mtoto na mtoto alifanya nini, kwa sababu nilileta mtoto akiwa mzima na akiwa na nguvu. Kwa hivyo naomba serikali ifuatilie, nipewe ukweli na mtoto yangu, nijue vile nitafanya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masako.